Nangli ta anta ne table along son bikok di. Arleng semi dopik jo lahai len lamong ke osomar si dopik me jok aso pusitame methang along dokoklo pulo tangte methang aso son sepa inghon pon nangpo mati di, ma lasi laphan sitame ajar son nelitum tame plak ponte. Lake kosonlo nit hem amonit hedi. Pinu asopi pen ma sami nini abangke bangso pirthe along ke avelo pi are. Bipik anang laphan hedi pamo tekang hema. Laso ne hadak ta kelang abang ave mati di. Hello family, pini le thos tame puthot isi vlogs nanglitum aphan nangvanpi thulo jo. Pini abangke di nelitum pusitame di ZKYF along andunji pu program langdun po jo nelitum pusitame di. Kosonlo Langsibu aklam along ansi nelitum abangke paledunji pu pini abangke di. Boche sitame. Dun bata mek jangli pu lake damlo the di. Namai ke bar pa pulo lasi. A video abangke kecheng hajut ko nanglangdun non de family. To tangte ma along lerok le puthot chetong thulo nang family. Non abangke di guys, nangle alo jo gari sini parking yang alo nang abangke along kele lo ya. Bang nang bom nang video ke. Jo along kele ke. Jo, a-gate along sitame nangle lo jo. A-gate along mesen pini ke. Labe phurui lo bane, chiklo chining phurui thimu bo. Video bonai lo ma. Lo pini ke lapu ne ne, no chetong lok lo jo. Nang ne ma chetong lok lo. Prang, prang. Chitheklong jo jo. Chitheklong lo ding pik pik lo. Mana lo bangso, la ta lo bo. Lo jo na ne. Jo pu ya mo na video chitheklong lo. La ne ne di penan do den ko chingki long jo penon bang jo. Bangso same bahini chuam na jo. Theklong lo ding kana lo. Arleng semi kompik anang jo non ke di anar lo pinak mati di. Photo jo thai din ta non so ready lok lok lang jo. Jo ta ke hormu semi pe kimu ta do ta ke non ke lapu arlo lo he lut pu ke. Parlo pai phuri dam lang pulo. Non mang ke arlo ke jui lok lang ke. Arleng semi kompik lang pini ke. Ke boche ani hana di ke jui hormu he di nam pi koni ko. To kan. Ini non non ke. Nangli ta anta ne table along son bikok di. Arleng semi dopik jo lahai len lamong ke osomar si dopik mati di, non anar lo, ton non ni sama son he. Kang jobli po lage. Jo guys, lapu media atum sitame hedi jo, karju pon dolo jo. Jo. Penching kilok lo lai, hajar po ban. Arleng dopik an hade media atum karju long ke hedi ha. Dia program abang ke penap si pangcheng, itum 1 day si, ladak kedo ma semi muluk semi ave penang. Non si lapu semi gate along semi color kiki lang, hajar lang hedi nang itum abang ke kedam chubo pulo. Kake dongka abang ke next time ni penap itum ke dongka abang ke. La abang ke lalok, sik alo, mami abang ke nama hem dam. Non ma kejui hormu nangpi ponpo pulo boche ni aphan hedi. Lalo pon. Mars nangkevan pini tho. Atum aphan abang tumi ai paklang pon dalo mati di non abang ke. Itum masang di. Jai le Karbi atuk akulat lok masi nangpon ni pu ya le. Jo. Bang, oke, nangpon ni ta. Oke, nangpon. Nambe bora bichoi bu ya. Kaita? Duita. Mami bang ya. Meyang dong le. Ta meyang. Gari lang lok lake. Ke pipi. Nalo ho, nalo buchi ke, buchi ke. Oh, samo de ma. Ke, eko na chiki dun her le na. Methang keso thu ke. Ta longso avelo. Non abang ke di hem nangle che-elo athema program ave pe ningve ke he. Mane ijo ave di last ahut hedi. Ijo ave di tang ho. Aslo. Non abang ke hedi. Na phane vanpi. Ola ne ta ingpu ne ta. Da longle longbin ne ta. Ola e phala khuli tha. Na, nani arong ma arong ra? Arong oma. Timi bang ai pilo name? Ha? Putula. Timi putula di? Tare pini bang ajo. Nda. Kiri hormu tho osomar tame bang lahai pen sining parong ilo ma didi. Ala sudah. Koson ayo lai phok poisa ta duthu kong lai phok ke abi. Na ju-i thek ma ek them man lahai ho. Koson mante bitha ante ta. Bitha ante koson nambi pente lahai hormu ante. Ta, thekthela. Thekthela. Mane jok aso pusitame methang along dokok lo pulo tangte methang aso ason sepa inghon panang poma didi ma lasi laphan sitame ajar sun nelitum tame plak ponte. Lake kosonlo nit hem amonit hedi. Pinu asopi pen ma sami nini abang ke bangso pirthe along ke avelo pi are. Bipik anang aphan hedi pamo tekang hema. Laso ne hadak ta kelang abang ave ma didi ma laso dak chibi pon kok bi olang hedi. Non dak kedon se sathu lami the hoi hoi lo non abang ke. Kosonlo kevan cheng homoi chepak lang ta chongjek thelang tha ta thelang non abang pate theklo he. Dak dor ting hoi lo ma didi. Hadak pen mek nangkejang lo, gila ke non hem nangle ri lo. Yo, lake boche putula ke, yo mami, yo nang putula ke pa. Ho. Lake, diri mano lake. Hala hormu chithap thunon ta. Penap ju-i non dei. Jo non abang ke jo lok lo, arve ta mejang hem nangle rok pen. Arve lok ke jo lok lo. Yo. Oi, kaju lo bo pipe a. To, to. Aning karong hedi, ya. Pia. Churung un det lo mati, arjang det lo mati, ma sile hinari ini. Habis lo ya.